macam apa? Kemarin kau hebat-hebat, kau air mata jatuh geli-geli sangat lebat. Mengaku dosa apa kau mau bertobat? Setelah kau curhat langsung kau dapat babat. Kau cari makan apa baby? Sebiji baru kau kembali. Katanya susah senang dia yang kau sayang, sekarang kau dibuang. Saya sudah peduli lagi, jangan kau kembali lagi. Kau paling bego, sudah dianggap sampah. Aduh mending kau berubah. Aduh mending kau berubah. Curhat lagi, sore mabok lagi. Siapa suruh ku juga terlalu manis, semua sos bilang juga tapi masih mau tunjuk-tunjuk kau punya jago. Katanya goyang kali abu, tereng bisa lawan ku. Akhirnya dapat main macam ikan pusing bodoh-bodoh. Ku cari makan apa baby? Sebiji baru kau kembali. Katanya susah senang dia yang kau sayang, sekarang kau dibuang. Saya sudah peduli lagi, jangan kau kembali lagi. Kau paling bego, sudah dianggap sampah. Aduh mending kau berubah. Baby Sasu bilang kau tuh macam apa? Kau tak pernah dengar sapu kata-kata. Senang kau di mana baru susah cari sah. Kau datang bawa diri bikin muka macam apa? Kemarin kau hebat-hebat, kau air mata jatuh geli-geli sangat lebat. Mengaku dosa apa kau mau bertobat? Setelah kau curhat langsung kau dapat babat. Kau cari makan apa baby? Sebiji baru kau kembali. Katanya susah senang dia yang kau sayang, sekarang kau dibuang. Saya sudah peduli lagi, jangan kau kembali lagi. Kau paling bego, sudah dianggap sampah. Aduh mending kau berubah. Ku cari makan apa baby? Sebiji baru kau kembali. Katanya susah senang dia yang kau sayang, sekarang kau dibuang. Saya sudah peduli lagi, jangan kau kembali lagi. Kau paling bego, sudah dianggap sampah. Aduh mending kau berubah. Satu ini desu, kenapa lagi lihat depu muka dari jauh? Sasu mengerti pasti sakit hati. Dapat tinggal lagi, datang curhat lagi, sore mabok lagi. Siapa suruh ku juga terlalu manis, semua sos bilang juga tapi masih mau tunjuk-tunjuk kau punya jago. Katanya goyang kali abu, tereng bisa lawan ku. Akhirnya dapat main macam ikan pusing bodoh-bodoh. Ku cari makan apa baby? Sebiji baru kau kembali. Katanya susah senang dia yang kau sayang, sekarang kau dibuang. Saya sudah peduli. Nah, mari makan. Hari ini aku mau makan ayam goreng sama sambal penyet, sambal tomat sama tempe. Terus ada priuk-priuknya. Terus ada ulup, ada ubi kemani, ada ubi. Mari makan. Senang kau di mana baru susah cari sah. Kau datang bawa diri bikin
bikin muka macam apa. Kemarin kau hebat-hebat, kau air mata jatuh Singkong oke, geli singkong sangat lebat. Mengaku dosa apa, kau mau bertobat. Setelah kau curhat langsung kau dapat babat. Bismillahirrahmanirrahim. Kau cari makan apa baby, sebiji baru kau kembali. Katanya susah nang dia yang kau sayang, sekarang kau dibuang. Sasutra peduli lagi. Aku lihat kan dari sini gimana cara aku makan. Enak banget sama tomat. Paling bego su dianggap sampah. Aduh mending kau berubah. Yum. Aduh mending kau berubah. Nggak perlu pakai ayam, maka pakai crispy sambal tomat gini aja udah mantap. Enak banget. Ku cari makan apa baby, sebiji baru kau kembali. Katanya su senang dia yang kau sayang, sekarang kau dibuang. Sasutra peduli lagi, jangan kau kembali lagi. Kau paling bego su dianggap sampah. Aduh mending kau berubah. Nenek satu ini desu, kenapa lagi lihat depu muka dari jauh. Sasu mengerti pasti sakit hati, dapat kas tinggal lagi, datang curhat lagi, sore mabok lagi. Tumisnya enak banget. Aku juga terlalu manis. Ada kenalnya lalapnya kemana tuh. Tapi masih mau tunjuk-tunjuk kau punya jago. Katanya kau yang kali abu, tereng bisa lawan ku. Akhirnya dapat main macam ikan pusing bodoh-bodoh. Ku cari makan apa baby, sebiji baru kau kembali. Katanya su senang dia yang kau sayang, sekarang kau dibuang. Sasutra peduli lagi, jangan kau kembali lagi. Kau paling bego su dianggap sampah. Aduh mending kau berubah. Baby Sasu bilang kau tuh macam apa, kau tak pernah dengar sapu kata-kata. Senang kau di mana baru susah cari sah. Kau datang bawa diri bikin muka macam apa. Kemarin kau hebat-hebat, kau air mata jatuh geli-geli sangat lebat. Mengaku dosa apa, kau mau bertobat. Setelah kau curhat langsung kau dapat babat. Kau cari makan apa baby, sebiji baru kau kembali. Nambah sambal. Katanya su senang dia yang kau sayang, sekarang kau dibuang. Sasutra peduli lagi, jangan kau kembali lagi. Kau paling bego su dianggap sampah. Aduh mending kau berubah. Aduh mending kau berubah. Cari makan apa baby, sebiji baru kau kembali. Katanya su senang dia yang kau sayang, sekarang kau dibuang. Sasutra peduli lagi, jangan kau kembali lagi. Kau paling bego su dianggap sampah. Aduh mending kau berubah. Nenek satu ini desu, kenapa lagi lihat depu muka dari jauh. Sasu mengerti pasti sakit hati, dapat kas tinggal lagi, datang curhat lagi, sore mabok lagi. Siapa suruh kau juga terlalu manis. Semua sos bilang juga tapi masih mau tunjuk-tunjuk kau punya jago. Katanya kau yang kali abu, tereng bisa lawan ku. Akhirnya dapat main macam ikan pusing bodoh-bodoh. Ku cari makan apa baby, sebiji baru kau kembali. Katanya su senang dia yang No? kau sayang, Manis no? sekarang kau dibuang. Sasutra peduli lagi, jangan kau kembali lagi. Kau paling bego su dianggap sampah. Aduh mending kau berubah. Baby Sasu bilang kau tuh macam apa, kau tak pernah dengar sapu kata-kata. Senang kau di mana baru susah cari sah. Kau datang bawa diri
langsung kau